Kali ini saya ajak sobat naik perahu menyusuri sungai Amazonnya Surabaya, menjelajahi sisi liar kota ini, dan melihat beraneka burung, monyet, bahkan buaya langsung di habitat aslinya. Dermaganya berada di ekowisata mangrove Wonorejo. Persis di sebelah dermaga berderet penjual makanan dan minuman. Kalau sobat belum membawa bekal, maka ini kesempatan terakhir untuk beli. Karena di sana sama sekali tidak ada penjual makanan. Dan kita akan merana kalau sampai berjam-jam di sana tanpa ada makanan dan minuman. Apa naik perahunya sampai berjam-jam? Tentu saja tidak. Tiket perahu Rp25.000 untuk pulang pergi. Jadi wisata perahu ini akan membawa kita dari ekowisata mangrove Wonorejo ke gazebo lautnya. Lama perjalanannya sendiri sekitar 30 menitan. Tapi kita bisa tinggal di area gazebo laut yang sangat indah selama yang kita suka, sampai jam 4 sore. Maksudnya kita berangkat dengan perahu manapun dan pulang dengan perahu manapun tanpa bayar lagi. Nah, perahunya sendiri ada dua jenis, perahu kecil dan besar. Perahu kecil seperti ini, kapasitasnya sekitar 30 orang. Dan perahu besarnya seperti ini. Muat sampai 150 orang. Sobat bisa memilih yang manapun, atau coba saja keduanya. Berangkat pakai perahu kecil dan pulang pakai perahu besar. Seperti yang saya lakukan. Ayo wes naik, kotoran lagi ayo. Tapi saran saya, saat kita berangkat, ambillah perahu manapun yang ada, agar kita bisa segera ke sana. Baru pulangnya nanti, kita bisa santai memilih perahu yang besar atau yang kecil. Nah, kita segera berangkat. Karena rutenya sama, maka video pakai perahu kecil maupun video pakai perahu besar akan saya sajikan bergantian, agar sobat punya gambaran seperti apa nantinya. Sekarang kita melihat sisi lain dari kota Surabaya, yang merupakan kota terbesar kedua di Indonesia, dengan gedung-gedung pencakar langitnya. Tapi siapa sangka punya panorama alam yang indah seperti ini. Yang sama sekali tidak seperti suasana kota. Lebih mirip hutan di pedalaman. Sepanjang jalan, kita akan menjumpai beraneka hewan penghuni hutan mangrove, seperti musang, burung, dan monyet. Mereka bebas berkeliaran karena ini memang area konservasi. Tapi ya akan susah ditangkap dengan kamera, karena posisi kita terus bergerak. Untuk pengamanan, jangan khawatir. Disediakan pelampung untuk semua penumpang.
Kalau ini suasana di perahu besar. Ini saya berada di dek atas agar lebih leluasa untuk melihat pemandangan. Karena perahu besar ini lebih luas, kita juga bisa lebih bersantai. Itu ada buaya. Tapi hewan yang satu ini lebih jarang terlihat, karena area sungai ini sering dilalui perahu. Perahu besar ini jadi favorit anak-anak. Nah, itu kita berpapasan dengan perahu kecil. Sekarang kita akan mendekati dermaga gazebo lautnya. Di depan itu Selat Madura. Di area gazebo laut ini, kita tidak ditarik biaya apa-apa lagi, alias gratis. Dan kita bebas menjelajah di sini sampai jam 4 sore. Dan tahukah sobat, tempat ini adalah spot pantai terindah di Surabaya. Seindah apa? Kita akan jelajahi lebih lengkap di video selanjutnya. Sampai jumpa.